Moi drodzy współpracownicy, z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia chciałbym życzyć Wam i Waszym najbliższym dużo zdrowia, radości i spokoju. Niech ten nadchodzący czas spędzony w gronie Waszych najbliższych będzie czasem odpoczynku od tych codziennych obowiązków, ale też niech będzie to czas dużej radości w gronie tych, których kochacie. Życzę, aby Mikołaj dojechał do każdego z Was i przywiózł Wam prezenty właśnie te, o których marzycie, a zapach świątecznej choinki dopełniał tą magię świąt Bożego Narodzenia. Życzę Wam również wspaniałego roku 2019, roku, który będzie pełen sukcesów, pomyślności, ale również spełnienia w życiu osobistym i w życiu zawodowym. Wszystkiego najlepszego dla Was i dla Waszych najbliższych i do zobaczenia po tym dłuższym odpoczynku. Wesołych świąt!